رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436 sinin xastumu Jumada al-Akhira, lenki alaxamisa ŋuro o wa 27ndi. Miladiya 2015 sinin xasu naxata lenka 15. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Lenko wa darsu 14ndi. O na kan dingira yi ken na abiyatunu ku be a ga diriti hinkonŋendi. A ga ti, وكن ذاكرا لله في كل حالة، فليس لذكر الله وقت مقيد. فذكر إله العرش سرا ومعلنا يزيل الشقا والهم عنك ويطرد، ويجلب للخيرات دنيا وآجلا، وإن يأتك الوسواس يوما يشرد. إذن o na yere. O da gara, ويجلب, Alla mpinkonŋe ŋa hutundini, للخيرات, xeerinun danŋani, دنيا, ke be ga ni dunan xallen ŋa, وآجلا, a do ke be ga ni hodugundinten ŋa, mana ke be ga ni laxaran xallen ŋa. Idan a kota o da hadithun xara, Alla mpinkonŋe ŋa fayida, a ga xeerinu benu kiɲa seren ŋa duna di, a da ga xeerinu benu kiɲa soron ŋa laxara, o da hono xara kendi. Allamatu Sa'di ti, وإن يأتك الوسواس, gelli wisiwasandaana ŋa na ra ŋa, ken ŋa na ti shaytan. يوما, kota ya, يشرد, a wa ken xatana na la tondanŋa. التشريد mana ŋa ni ke be yi, o da gara ken kota. O ta mana ni kannan xaxay, التفريق, na ho ŋa na ken pata hata bakka me. Idan ke be hakene ke a gemme sharu tanan nanti, وإن يأتك الوسواس, gelli wisiwase ŋa na ra ŋa, mana shaytane ga sikkanu benu ro nan condomen ŋa. Ŋa shaytan, a wa sikkan lono hadamarenmen condomen ŋa haxatuniya. Idan a gemme an na wisiwase ke fasar kannan xaxay, wisiwase ŋa, a gemme an na fasari shaytane me xaxay, warni hilli surarni. Idan Allamatu Sa'di ti, Alla mpinkonŋe a fayida, a na haɲugoni kannan xaxay, shaytane ga na ra ŋa, a wa shaytane xatana bakka no. Gella ga sikkanu benu xartina ŋa, kun sikkanu ga na ra ŋa, Alla mpinkonŋe ŋa kun xatana bakka no. Sunkanti جل في علاه، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Sunkanti جل في علاه، يعش بمعنى يعرض. Yemme be ga na balli bakka Alla mpinkonŋe maxa, نقيض أي نهيئ. O wa shaytane moxon curondini a danŋani, ken ŋa ɲaana a danŋani bi sallen maya. Idan an ga da Alla mpinkonŋen toxono ta, an do shaytane a na do me, ke be ga ɲaana an danŋani bi sallen maŋa. Nxa an ga na Alla mpinkonŋen kamma, shaytane latonan ŋa, an ta ɲaana an da bi sallen maya. Idan ke da koy nanti, nan balli bakka Alla mpinkonŋen maxa, a wa musiban kiɲa sere be. Ken ɲa ni soro benu ga nta Alla mpinkonŋe di, an ga ŋa la shaytan, a wa sellete ɲaana kun ɲa kamma moxo siri. Kun nan buga jalal noxondi golle suntoxo tay. Warni aya, manin pahamina noxondi, yemme be ga ma balli bakka Alla mpinkonŋen maxa ga da lejimi, shaytan nta ɲaana ken kamma an danŋani bi sallen maya. Tunkanti xadi جل في علاه، وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ينزغنك, tafsir deppe yere, ken na gelli shaytane ga na wisiwasa, a ga na ken kiɲan ken ŋa. A ga da wisiwasa na sikkanun kiɲan ŋa, na ɲaxambillan condomen di, tangay mure ɲa ti Alla, a ga na tangay mure ɲa ti Alla yi, an ga kisini shaytane toran ŋa. Idan shaytane ga da kitande ɲan ke ŋa ti wisiwasen ŋa, a do sikkanun do hoynun ŋa, tangay rabane be ga maxa ken nan na tangay muru ti Alla. An ga na tangay muru ti Alla yi ta, a wa an kisini bakka shaytane toran ŋa. O do ma misale ɲaana o ti, to a na ɲugo da misale ma na ta xoy mani, wulli jarinten ŋi kama ma. Allinta gana killen kutan kane, an ga na ti, an ga ɲaŋona kamma, a wa n bonondini, a wa n jogini. A na n ɲiramun boxo, a na n jaruma. Nxa an ga na sehe wulli gumen daŋa nante wa an ŋullen cigin kane de. An da sehe wulle ke da a bakan kane, an ga dangini laxa hiyadi. Idan shaytan xonne be an ga nta ŋalli, a yan bononta dinanta xonne be an ga ŋalli. An shaytan ni mano xonne ɲen, إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Xonne ɲen, xa xonne be ga na ɲaxente. Xonne be an ɲaxen ga yi, an ga ke lage moxon tunu. Gella do guma ɲagarni katta ŋa, an ga tuna do guma ɲari. Guma ŋa n xawara gene moxon be, an ga ke ɲaxen munduno. A do kaha ɲagani, an ɲaxen ŋa yi kaha ɲani. Kaha ŋa n xawara gene moxon be, an ga ken tu. Gelli hube tana ga ni lagandente manne ŋurwa, an na yaxe munda an ga wurunu moxon be. Makahe. Xa xonne be an ɲaxe gante, xa na mundana mani ɲaŋanta tu. An ɲaxen ta yimme, diga mara an ɲaxe ŋa heran. Idan hari kuren noxondi, al-askari walla al-jaysh, xona no ŋa i ga tunu kubenu dangani al-qannasun, mana kubenu ga ɲogontindini na soron kari. Daiman an ga tu kun noxondi inta seren cutu ken. Har sasa kundu. I ga soro benu tu ken ŋa na ɲa qannasu ŋa, i duran na de, an ga ɲini kamannu, duran cere xantu heti, xuse nan ne da, mexe nan ne da, i rawa, yani i duran cugandinte ɲeni maxa, i na kuɲo tu, kuɲan bononta dinanta kuttenŋa, warni i me xina, daiman gajaɲo kebe gi maxa, a xanne xanta bakka, i wa seren kalli, seren ta bakka seren. Idan ya gelli hon pobre, gajaɲugun cura wurunun, xa ŋa ɲini kunŋa kompon kamma, walli wa muku gumbanu do hoynundi. Xonne be a ɲaxen ga nta yi, a yan bononta dinanta a ɲaxen ga xonne be. Sahe, na sabu ɲa, a ɲaxen ga kebe, Alla wa yaxe mundunu ken ŋa, amma a ɲaxe ga nta kebe ga. Idan hadamaren xonne, a ɲaxen ga ken ŋa. A ga ali hala su di a ɲaxen ŋa yi. Rubama an ga na ŋari, ma yaxo ŋa moxon be, an ga tini, a ga di n jonko ille ma moxon be lenka butunte ŋi ŋure. An ga sobini nanti higo wa maxa kattan ŋa. Amma a ɲaxe ga nta xonne be. Musiba ɲeni ken ŋa. A gilli ti kane ma halle. Tette ma a gilli ti wure ra ɲe. Ke su taxun ta maxa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala a da kisira ke ɲo dangani ken ni kannan xa o na tangay muru ta ken ŋa lay jalla wa ala. O ga na tangay muru ta ya o kisini shaytane toran. Idan shaytan a gelli xonnun po buren ŋa, n xa na du tangay xa ga di ken ŋa gelli hon pone ŋa warni. A ni kannan xa ga yi, Alla ɲaga nan tangay ta, tanga mure ɲa ti Alla. Tun kan ta da Suratul Araf di, إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. Yemmu ku benu i ga kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Gelli Alla wangandana ken manere, mana wisi wase tafsiri deppe. Gelli wisi wase ga ni kumme, ken wisi wase ga giri shaytane ay. تذكروا, i kun ŋa i wa simmene, أن المس, nanti ke memende be hay kene key, ke wisi wasande be hay kene key, ke sikka be hay kene key, a giri ko ya, من عدوهم, i wa simmene nanti ke giri kun konnenye. I wa mani ɲana, وعادوا إلى الطاعة, i wa sagene katta Alla mbatiyen ŋa, ho ho gano gelli sikka do, subuha do ɲaxambiya, i wa ken cusu ko manten toxono. Idan muminin ni kunduwa. Shaytani gane hollo nan condo men ŋa karsan tammunda. An pin koten ni karsa ma na kunda na kunduwa. Est-ce que ke dina men to ŋuɲe wa kena kunda, kena kunda, kena kunda. Muminin ŋa xusanta xa haqire kita nanti shaytani ya kene kerunin condo men ŋa. Nuxudun xulla o ngiri minna n konnen banŋe. A ke ŋa tin ke karsa be nin konnen ŋa da mani konna xuɲin. A ra ɲana ha min bala ŋo na xa konna xunna minna xa. Nxa ken xa ken konna xu sikkanta kendi. Kebe ha kene wisi wa selle nin condo men ŋa. Kebe ha sertana xibare lo nin condo men ŋa. Kebe ha nci kandinin dinandi. Kebe ha mbati mbonondirin maxa tunkandin xibar nanta ken nun konne ɲe dankana xu ŋa ren ŋa. Nxa tana sikka ɲana a ra ɲana tonga a ra ɲana gare. Idan Allan kanna non cimmeni gana simme kayta. فإذا هم مبصرون. I kunna xusanta xa ɲaŋarindana ya موضع الخطأ, futunden dingiran. Wa tunu nanti da futunde ɲa ke dingiray, i wa sagene do halle. Daiman Allan kanna na ke ɲa moxo di. Amma Allan kanne ganta serebe maxa, a kaman na du walla ma shaytani ganda siti birambe. Sahih. Tunkan xa ga di جل في علاه: وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سورة المؤمنون di. Tunkanti ke fare alayhi salatu wassalam, an ken nanti yankama, ŋa tangay murini gellanke ŋa, gelli shaytani wisi wa sawunŋa. Yani a ga na ti gella soborindun ŋa, mihmaz ɲimme ale sulinni kannan xaxay, o patini sobori. Sise tana ŋa na setu sinŋa, mexe ga na wa sitini tanjuxo ke ya. A ga na siti tanjuxo ke ya, a ga na sike duxuti ke ŋa ta ŋa ŋa la sullini daga na. O ku banŋe tini, sobor ne gelli ŋa masamu. Ha? Mihmaz. Arabu ŋa tini ke ɲa danŋa mihmaz. Soninkan xanne na ti sobor. I wa sitini tanjuxo ke ya. Yani, muskila ni kannan xaxa, ay bonu ŋa xaw yaxu ɲana mi ga da horen bugandi sinŋa. Walla ma i ga da non tugundi. Yani, ke xa dangi haqqendi. Ha? Ke dangi haqqendi. Daba to ɲaŋunde maɲa. Idan, i wa tini ke ɲa da mihmaz. Arabun xanne i wa tini hamazahu, yahmizuhu, walla an da liganda yahmuzuhu, na mim ke ɲa damma ŋa walla kasra ŋa. إذا نخسه ودفعه وغمزه, gella ga na korombosi na a ɲoxoli na xuɲun xote. Idan hamazati shayatin, a ni kannan xaxay wisi, an da ti shaytani soborindun ŋa da a ɲuxutundun ŋa, mana a ga wisi wa saw beno kiɲa. An nan ti xaxa din kama ŋa tangay mure ɲana tanke ŋa, shaytana maxa hadarin ŋa. Idan kusu hay dalilu ɲayi, nanti hadamarenmen nan xawa mani ɲana, an nan xawa an na tangay mura Alla, a nan kisi mani ya shaytani ya. A na tangay muru ɲa ti Alla, a nan kisi shaytani ya. Idan ken ŋa lampinko ŋa be an ga da dabari, shaytani ke tunka ŋa ɲontono ba kam maxa, gella ga na ga da sikka ga wara non ŋa, na hiburu ran condomen ŋa, a wa kun xa ga ɲontono ba kanon. Sahih, ken ɲa na Allama Sadi ga ti, وإن يأتك الوسواس يوما يشرد. Gelli wisi wa sawunŋa, walla gelli shaytan, a ga na ra ŋa kota yogo gelli kotanun di, a lampingon ke a ɲaana maniya, يشرد, a wa ken xatana bakkanon ŋa, na sanqi bakka me, ka humayin taxa ɲaana danŋa. Sahih. Yere be hakkene ke haditha non ŋa, haditha ke be Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anu ga da siha kamma, kara kara Shamsuddin Ibn al-Qayyim rahimahullah, a kan ti silami sun xawanna ke haditha durusiya, a ɲa ɲin kollandi. Sahih, walakin haditha ke ni haditha gille ay, o na xara honne honne kuda gana katina hame kita adi. Haditha ke Musnad al-Imam Ahmad di, ari Sunan Tirmidhi di, ari Mustadrak al-Hakim di, adi tana haditha ke haditha sahante ɲa. Sahih, amma a gillen ni honne. Imam Ahmad ti, حدثنا عفان، حدثنا أبو خلف، موسى بن خلف، كان يعد في البدلاء. Imam Ahmad ti Affanu do o xidi hata do masalandi. Abu Khalafi ken xa do o masalandi, ken ga ni Musa bun Khalafiya. A ti كان يعد في البدلاء, a ken ŋa i ɲa jaatene mani xa ga di, i ɲa jaatene haraxundi honu ɲen. Yani yere Imam Ahmad a ke konni, nanti كان يعد في البدلاء. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da digan faydante koni ke di في البدلاء. Taban, a ga yaxen ŋa yi, haditha nun cana dun noxondi, o ntayna ho ko ken, nga sanadu ho gabe wa noxondi. Walakin o ntayna ho ko wa sanadu litina, amma ko muradun ni kannan xaxay. Fexun kite be ga di risala nona ken ɲa mundun. Bulughul Maram ndi fexun kite be ga di wona ken ɲa mundunu. Amma sanadu ɲimme o nta digamun ken kamma ti siriya. Na sabu ɲa Alla nda dunŋe ken ŋo kana, amma yere ni ho ay ke be hamminte ga ni. Yere be hakkene ke i wa tini الأبدال. An ga ŋalli hadisan cana du inda se sere go kamma, i na ti وكان من الأبدال. Walla i na ti يعد في البدلاء. Ke digame mana ni kannan xaxay. Ibn Taymiyyah da ke hatan panco dangan. A ti Bani Israila ɲi kam moxo, annabi ɲimmu ɲa ɲime haraxuni. Ke annabi ɲimmen da daga, yana nda fati, annabi ɲimme tanari, ken fasango taxu ɲi Bani Israila dangan. Sahih, annabi ɲimmu ɲime haraxuni noxonde. Ke gana daga ucci nangane ba kaw seda annabi ɲimme tanarni. An ga ŋalli, annabi ɲimmu po gabe mbugi yedi. Ken da daga ke warni. I ɲi ke ɲa moxo adi. Nxa o kudan ke ummato be hakkene ke annabi ɲimmen tarni, annabi ɲimmen palle, ke ŋa ni faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ɲimmen tarna halle. An na muga annabi ɲimmu na me haraxu ke ummato da annabi ɲimmen tarna halle. Isa yanqana, taban Isa yanqana, xa yanqana nan kiti ti maniya faren dina, alayhi salatu wassalam, a do hukurumbantar. Sahih? Idan, annabi ɲimme gantar ni kita, mani na no ŋa xe fare ɲimme ti, al ulama'u warathatul anbiya. An, tuwanu i kuɲana annabi ɲimmun xe wutano. Yani na mani wutu, i tuwawu ke di kande ke, tuwanu ɲana ke ŋutu. Idan, o kudan ke ummato noxon da, annabi ɲimme gantar ni sasa, mani na no ŋa, tuwano ɲana me so so. Tuwano ɲana me so so, no kudan ke ummato noxon di. Ke tuwanan da fati, walla an da xa so an da lampu, an ga na bako seda, ke tuwana nin ko lampu gandi do. Arawa ɲana, tuwana ke wa Arabun noxon di, ara ɲana xa xadi, awa Arabun tanan noxon di. Kebe ga soron xilli katta tawhidi ŋa, ga soron xilli katta sunna ŋa. A ga Qur'ana manan konni soron da na de, a so anto manan konni soron da ŋani. Idan, faren dan ke ummato noxon di, haraxundanon ni kannan xaxay, ken ni tuwano ɲe, ke tuwanan da i dagana, ke tuwana nari. Ndawtu gelli sahabanun paxatinŋa na lawara o ga ke haxati beya. Karni ɲugora ɲana tuwanan po gabenŋa kendi, koy Ibn Taymiyanu ga gema karni beya. Karni go xara ɲana tuwana gabenta ken noxondi. Amma saso hay kene noxu be, alhamdulillah, xeeri magiri ummaton noxondi. Xeeri magiri ummaton noxondi. Walakin haqira bucinne ga sere su i sasa, an ga kanna tuwanon xibarendi. Na sabu ɲa, an ga na hamana tuwana be a tunŋun po sahabanten kamma. Imman kaxu ɲugona kini kenŋa, walla xalisi ɲugona kini kenŋa, walla batarampino arjon kanu do telen kanu na kini kenŋa, ken na xusantaxa killen ŋa ra do duna dunna habi kinne batte. Yani, haxatuniya, a ɲimme gana toxo mirni, tuwano ku benu ga samerni, ken ɲa ni kotey goy tuwana ɲugoti, a ti tiga ŋa Alla danga ni Samarto bun Baz, a do Ibn Uthaymin, a do Albani, a ti ga fati haxati be, a ti tiga ŋa Alla da jarabu benu gari faten palla ga mi ɲi birantaxundi. A ti warni jarabu benu gari halla gandi ɲi birantaxundi, gandi ra kullo kundi, o ɲi sikkani xibarendi. Xo sikkanten ga gonun xibarendi lenki moxon be. A tin xa Allah subhanahu wa ta'ala gara ho ho ɲi ummaton xeeri ɲana di. Idan, har lenka, alhamdulillah, o Alla ti gana, tuwano ŋano ŋa, ku benu ga xirinde ɲana katta tawhidi ŋa, katta sunna ŋa, dingiranu ɲugonu, har a gana dingiranu ɲugo, a gantano ŋa, walla a ga loxano ŋa, walla a gana ɲi, har i gano ŋa, an ga ɲini kama numme xinte ɲana tette ŋa, bakken ti dangani, bangen ti dangani, takasun ti dangani, maganta in jabati xalle ke kamma. Idan, Musa bun Khalaf, Abu Khalaf, a ke ɲi kannan xaxay, a ɲi gelli soronŋa, i ga ku benu jatene, nanti tuwano benu ga me haraxunu faren ŋummaton di, nanta gelli ku ɲugono ay. Ken palle, Abu Khalaf, Musa bun Khalaf, a ti, حدثنا يحيى بن أبي كثير عن زيد بن سلام عن جده ممطور عن الحارث الأشعري أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، Harith al-Ash'ari a ti annabi ɲimmen ŋa, tiganden do kisen ŋa kamma, annabi ɲimmen ti, إن الله عز وجل أمر يحيى بن زكريا عليهما السلام بخمس كلمات. A ti Allah subhanahu wa ta'ala n daran kallanka Yahya Zakariya renme, i hilli suna annabi ɲimmen ɲa Zakariya di ha, i renme Yahya. Allah subhanahu wa ta'ala da Yahya a da ɲamari ti kalmanu karagiya, mana ti digamu karagiya. أن يعمل بهن، Yahya yimme a na ngolli ti kunŋa. وأن يأمر بني إسرائيل، a na Bani Israila xa ga ɲamari, أن يعملوا بهن، i na ngolli ti ku kalmanu karagiya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala da Yahya ɲamari ay men golli ti ya, a na Bani Israila xa ga ɲamari golli ti ya. Lenki kebe ga konni ti, to a nan nanti soron daga maxi ke gollun pay, xadi digamun ɲa hay. Taban soron nan digamun pay na i nan gollun xa hayni ya. An ga li halan curondi, ken ga soron nan payni ya. Wajibi, soron ɲaxene danŋa. Korosinde ɲana dan batte. Ken ga koyini, an ga kebe ko na ɲimmen ta dabarni ya. Ken ga man nan ga tini soron nan maxan pay. Tuwana, tuwaxu ɲi tiremen ni kannan xa xa na golli. An ga na ho kita da, an ga ma gollen kita de xafun ŋa maxa. Tuwanan tuwaxu ɲi tiremme, warni yitten tarno ti lemme ɲeyi wa. Mana yittu benu gani lemme ŋa, an ga kebe ronindu siraxu ŋa, o nta do ken ŋa. Ken i tiremme ke gani kannan xa xa tuwaxun da, an ɲimme na golli, an ga ma golli, qima nta yi. وكاد أن يبطئ يحيى عليه الصلاة والسلام, a ti nto, a ga manini, a ga lelene digamu ku kiɲanden di. فقال له عيسى, Isa ta danŋa, taban annabi ɲimmu lawame ɲini. Koy Ibrahim a do Lutu ga ra me ɲi moxon be. A do Musa ga, a di axi Harun, i ga ra me ɲi moxon be. عليهم الصلاة والسلام. Yahya ga, a do Isa, i da me ɲi, i ku ɲi gelle axi yaxari lemmu ɲa yi. Mana i manu ni maniya axi yaxaru ɲa ni. Ken ɲa ni ga tini danŋani ma tugunni lemmu. Na sabu ɲa Yahya ma, a do Isa ma, عليهم الصلاة والسلام, yani, annabi ɲimmun cu su ka humante, ku hilli ɲi axi yaxari lemmu ɲa. I da me ɲi haxati banen xa xa yi. Isa ti nuxudun xulla xa ne Yahya danŋani, إنك قد أمرت بخمس كلمات. An ke ŋa ɲamari ti kalmanu karagiya, أن تعمل بهن, an nan golli ti ya. وتأمر بني إسرائيل, an na Bani Israila xa ga ɲamari, أن يعملوا بهن, i nan golli ti ya. فإما أن تبلغهن, imma Yahya, an na kalmanu ku karagi kiɲandi Bani Israila yi, وإما أن أبلغهن, walla ken ŋa nke Isa ni kiɲandi ya. Isa ti Yahya danŋani, imma an ni kiɲandi Bani Israila ya, walla ken ŋa nke Isa ni kiɲandi ya. فقال يا أخي, a ta danŋani ya ŋa axi. Ikhwani, o ko hake duna du lenki, o da mani lunŋa kita duna yi. Na bure ŋo maxa. O wa kampinu ŋuɲendo kammun na o ga no terundun noxondi. Nan toxo an batten da an ga duna xibaaren cuusu kitta. Xa walakin o ku da mani to a xa xu lunŋondi, a xa xu dinanda do a xa xu sumpundo, o da mani lunŋe kita. An do sere be ga ni axi banen ŋa, sumpun noxondi an ga ɲini, hammi sunta ken ŋa duna da an ken xibaaren ŋa he. An toxo buren bane, a masalaranu ŋa, a taxu dingiranu ŋa, hari an da lemine bitine ɲa kita, an toxo buren konna dangani. Diga mara an da killi hadon kita. An da xeeri bitine ŋa ra maxa segaɲe ŋure haqqe a diminana tay. An ken xay mexa kundun ŋa. Idan o da mani lunŋe kita a xa xun. Saxen pa ba an ga ɲini yaxen tay. Sumpun noxondi an ga ɲini yaxen tay. Dinan xa xo an ga ɲini ke ɲa moxo di. O do kunta kille, o kuni ke, ku xani ke, o kuni ke jama, ku xa xani ke jama. Yani o ku da mani kita. Sasa ya lora me xilli nanti a xinu yimme wa. O hakena hakati be di. O da nta me xilli nanti a xinu yimme. Warni o da a xa xun bonondi, o da dinan ŋa xa xun bonondi, o da sumpun xa xa xun bonondi. Wallahi alazim, hakatu na ŋa na mirantina, an nan daga jamane me goyi. An da an koren na ɲi gunnen da xan coxono, sere kan ta xanu kutu. Warni o da an ken nema be hakena ka ille na ɲa yangan xate ŋo kittendi, to wali halanun ŋa. Ke digan be hakene ke ya ŋa xi. Konda ke ko Yahya, Yahya nti Isa dangani ya ŋa xi. إني أخشى, nke ŋa kanna, إن سبقتني, an ga ni n cama, na digamu ku kiɲandi, ŋa kanna, أن أعذب, na maxar daga yangan xate. أو يخسف بي, walla ken ga he, i maxar daga ŋuɲen jurtandi ti ŋa, mana Alla maxa ŋuɲen jurtandi ti ŋa. Yahya ti Isa dangani i wa kanna, gella ga ni sama na digamu ku kiɲandi su, hinu hilli i wa kanna Alla maxa yangan xata ti lele ke sababun ŋa. I wa kanna yangan xata i gom maxa yanqi kamma i ga nta kebe yaxentu, walla ken ga yangan xata i na yanqi kamma i ga kebe tu ken ga ni na ŋuɲen jurtandi ti ya. Yere, ke hadisa sharhundano ɲugoti. A ta ga na i lele n bane Yahya me darja ga moxon be, ay me annabi ɲimme, a ba annabi ɲimme. Lele n bane a wa kanna Alla maxa yangan xata. Lele n bane a kanna Alla maxa ŋuɲen jurtandi ti ya. Sere be ga da tuwaxun muxundi xa, ken ma lele de, tuwaxun ŋa maxa da muxundi, ken kaman xibaren na kamma. A kaman xibaaren na kan moxo. Yani, tuwana ɲugo ga sehe Ali Imran ayan kamma, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." A ga sehe ke aya kamma, a ti sere su an ga arjanna munda, ma hibe ga liŋa ndangani, hube ga maxa na ke ɲa nafaxa. A ti nabure ɲa ga maxa, kebe ga liŋa nda nabure ke noxondi, man na ke ɲa nafaxa. Hanka ɲa ga ndi, kebe ga liŋa nda an panka ke noxondi, man na ke ɲa dabari. Tuwaxu ɲa ga maxa, tuwaxu be ga liŋa ndangani, man na ke ɲa kiɲandi soronŋa. Masala, a ra ɲaana tuwaxunu gabe ŋa maxa. Xa tuwaxu go a na ɲini ke ɲa liŋa nda dinanta su ko mantenŋa. Man na ke ɲa kiɲandi soronŋa, ken ga hallanta arjanna gite ke tuwana, a ra ke digan faydante a koyre. A ti hoho a ga maxa marande nda a ga liŋa nda an ga na nafaxande ɲaana, man na ke ɲa nafaxa, ken ga hallanta arjanna di xeerin kita. A ti warna Allah ti, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." A ti tuwaxun xani maniya, xeeri ɲaana a ga maxa, idan a ga nafaxana, a nafaxanden ni kana an ga kebe tu, an na kiɲandi soronŋa, surtout tuwaxu be ga liŋa ndangani. Allah nta ɲaana, an ga ɲin tuwaxu gabe ŋa maxa, an ga ken cewna, an ta munda sere tana na ken tu. An ken nan toxo ta inta menta, an ga daga na soron xaranŋundini honiya, irdunu do mana man xibaru fayda ganta ku benuya. Yala n ke ra taxunu a jaman naxa, 20 sine, 30 sine, n ke nta ho kinni soronŋa ma irdu bane. Soronŋa tinni tuwana ɲa tuwaxu kebe kuttenga tu, tawhidin tuwaxu, hadisanun tuwaxu, tafsirin tuwaxu, fiqhun tuwaxu, mantiqa, balaga, nahaw, sarfu, dagana nga kebe tu dagana. Nan daga qira'atinu ŋa, manni nga nta kun tongono soronŋa. Amma nga ken cu toxi ɲimme bane, maxa n ke na irdun bane a kinni soronŋa. Ita musiba ɲani. Ke sharunda na ti hillandin ni kannan xaxayi. Sere be ga na ɲa da tuwaxu ke gaben kita a ma golli tay. Gella ga na Yahya ga kanna alayhi salatu wassalam, i ga na lele, ku yangan xato hilli maxi kita. Sere be ga ga da tuwaxu ke kahuma me ay me ga bara gollini tay ga. Idan a ti ku soro hilli xibaren na kan moxo. Kebe ga da tuwaxu muxundi, walla kebe a ma muxundi n xa ay me ma golli tay. Ala ga na ɲi Yahya ga kanna alayhi salatu wassalam, i maxa yangan xate ti lele n cafu ŋa tuwaxu go kiɲanden di. Aha, ku kamannun xaxa ali halan ni kannan xaxay. O na ti ali hala Rabbul alamin, a ya na to a ga kebe ɲaaniya. Walakin wo ho bure kamma. قال, a ti, yani ke, o wa ina hadisa ke sharu kalma, kalma, warna lingo da soron na hami. قال, a ti, yani hadisa hillanda nanti. فجمع يحيى بني إسرائيل في بيت المقدس. Yahya a da Bani Israila di kahuma me Baitul Maqdis di. Allah ga na tanga. Na toxo uruginte islaminun dangani. Har da garan xara na do, kemparandanga na do, toɲangundana gana i semben koy nonga. حتى امتلأ المسجد, ma misiden ŋa a ga hakke. Yahya da haren ŋa na Bani Israila i su da me kahu Baitul Maqdis, ma miside ke ga hakke. Misiden pagi lagaro taxuranta soron maxa, فقعد على الشرف. Ma soron ga taxunu shurafin ni kannan xaxay. An ga ɲina an ga na dingiran taga sasa na sirondi. An ga tagaw ɲugonu tagana kammundi. A me wadi wa yamban ponu ɲa walla kun kamma. Walla kenga i wa kuɲana na étage ke yamba, i wa tini kuɲa dangani shuraf. Yera manan peti xumballaxe. Xumballaxe na ataba. Yera i gonu na fasar ni kenye kempeti. Shuraf ni kannan xaxay, kangana tage nan duguta. Masalan, i ga tagaw benu dabarni do halle na yori, walla étage ŋa nay, terrasse ŋa, i ga na terrasse dabari, wa tagaw ɲugonu walla nonga, haxatunu taxu honu ŋa nonga, haxatunu ga i wa yamban ponu ŋa la nonga, haxatunu ga i wa lampanu ŋa la nonga, i wa tini kenya da shuraf. Sahih, ma kube gani miside ke yambangu dingiranu benu ga miside ke di, ma soronga taxunu ken kamma misiden pagu. فحمد الله يحيى بن زكريا, a da Allah tiga. Allah ni tiganden dun kenye. وأثنى عليه, a da tiganden pilla Allah kamma. Ani ken dun ken xay. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Nkama o kuranta tiganden gesinan kamma, an ken ŋa an tiganden na kan moxo, xo a ɲimme ga da du tiga moxon be, sere soranta an tiganden kiɲan ken panga ma ɲimme bane, جل وعلا. Na Alla tiga na tiganden pilla kamma, ke a gelli honga hube ga mumini ɲonki ɲaxalindini. Xa handa an ke ɲimme ga na Alla tigana, hayindi uron naxanen da an ga na bugu du seda kotan be, taxan na an kaman tiga. An na Alla tiga, an nan payindi ɲaxalu be ga ri nan condomen ŋa. An nan payindi wase be ga ri nan condomen ŋa. An nan payindi killu taxe be ga ri nan condomen ŋa. Alla tigande ken ŋa gelli wurgintaxun ŋa. Ken ɲa ni tigande ŋa linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Suratul Fatiha a jonŋe ti mani ya tigande. Alhamdulillahi rabbil alamin. To a ra ɲugo ta, ta manan ni kannan xaxa, a xo Allah subhanahu wa ta'ala haga tiya, n komo tiganden na linŋi n daga din tiga. Ken ɲa ni n ga da Fatiha jonŋa tay, Qur'an tartibin xaxa di, yanqayen peti, Fatiha gelli mani ya soro hano ŋa. Sahih, na koy xaxa di, nan ti n tiganden na hosrono koya, tawhidul uluhiyya ŋa ke be maxa. Xa hayindi, a jonŋe na tawhidul uluhiyya ɲa ri ti tawhidur rububiyya n kaane. Alhamdulillah, lillahi ke be ya ken, ken tawhidul uluhiyya, lafzul jalala ke, ken palle rabbil alamin. Na ko Alla tiganden na hosrono koya, tawhidi ŋa ke be maxa, tawhidul uluhiyya. Ke be ga di batun cusu ka humanten ɲa Alla baane da, tiganden na hona hana ke kama ɲa yi. Amma tawhidul uluhiyya ŋa nta ke be maxa, an di wuɲa Alla tigana xa funŋa maxa. Idan an ken nan payindi xefaru ŋa ke ya ni. I na Alla tigana noxun cusu ka humanten ŋa. Ay hari xutuba xaranŋano maxa, i ti xutuba ŋa a gonduman ni kannan xaxa yi. Alla tiga, an na maxa salli ɲa faren kamma. Ken palle, an na soro ɲamari ti hisiren ŋa, an ni hata bakka hubure maxa, i ti xutuba ŋa se. Walakin man na Alla tiga, fuqahawnu ɲugonu daga, i ti Alla tiganden ni gondoma xutuban noxon di. Warni ti naxa to ani, o hanan ni kannan xaxa yi at-tahmid. Hillandin ni kannan xaxa as-salatu ala nabi. Sikkandin ni kannan xaxa yi al-amru bil ma'ruf. Naxatandin ni kannan xaxa yi an-nahyu anil munkar. I ta ŋa na Alla tiga, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. I ti xutuban caxa. Sahih. Idan ke be hakene kontarno iren poyindi. Maqsudun ni kannan xaxa yi har xutuban noxon di fuqahawnun pankan daga nanti Alla tiganden ni mani ya a ni gondoma ya noxon di. Idan, i da mani ɲa Yahya da Alla tigana tiganden pilla Allah subhanahu wa ta'ala kam. ثم قال, saga ken palle Yahya ibn Zakariya a ti alayhima salatu wassalam, إن الله عز وجل, Alla tunka ke be ga n dara ga n kallanka, أمرني بخمس كلمات, a di n ɲamari ti kalmanu karagi ya. Mana digamu karagi ya. A di n ɲamari أن أعمل بهن, nan golli ti kun ŋa. Ɲamaru ngilli kammu ɲa di katta wureran. وآمركم, nke ga, ŋa ga ku ɲamarni, أن تعملوا بهن, a ga ga ngolli ti ya. Alla di nke ɲamari ti nan golli ti ya, nke ga wa ga ku ɲamarni a ga ngolli ti ya. Ken palle harni i karagi ko. أولهن, i yo hana, أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. A ga na Alla baane batu, a ga maxa honne su ka hay baten noxon di. Tawhidul uluhiyya. Xefarun jonŋo henna yi, annabi ɲimmun jonŋo henna yi, i ximen xaxa ni a ya danxanaxun ŋa. Tahqiqu tawhid. Na tawhidin cabatindi na danxanaxu. Ximen ta xefarun da annabi ɲimmun ŋa ke ga i digamen cusu kamanten di, jonŋa de ɲaana taye. Yahya ti, karago ke ho hanan ni kannan xaxa yi, a ga na Alla baane batu, a ga maxa honne ka hay. A ti, فإن مثل ذلك, warni hilla kappen misalen ga ni ke be ya. مثل رجل, a misalen ŋa xoy i go a, اشترى عبدا, a da kome xobo, من خالص ماله, gelli naaburen po xalasinten ŋa. بورق, ti xalisi xullen ŋa, أو ذهب, walla ken ga he kanŋen ŋa. فجعل, kome ke ɲa, يعمل, a wa gollini, nxa a ga ke be kitta golli jonkon ŋa, ويؤدي غلته, a wa ken na hankinni, إلى غير سيده, kati i manken tana, mana kati kama ɲugo ke tana ŋa. Ay mena buri xalasinte ɲande, kanŋe walla kenŋe xalis xulla da kome ke xobo ke ɲa di. Nan bara ha do sere ka ho heti. A ti kome ken daga golli an da ube kita dalli katiya. Kome ke xa a daga golli fe ay lan. Nxa n da golli a kama ɲugo ke an tarni na hake kini kenŋa de, a wa daga na kini sere tana yi. A ti, فأيكم سره أن يكون عبده كذلك. A ti, kona xa kundi a ga da ken kama ɲaxalindi, mana a ga kama ɲaxalindini, a komen na ɲa ken ɲa moxo di. A xa miside ke noxon di, Yahya bun Zakariya, a ti kona xa xa di. Yani, misale ɲa ken, الأمثال تقرب المعاني. Misalu ŋa mana ɲa tintondini seren ŋa. Idan, Yahya ti dangani kona xa kundi, kube ga ɲaxalini ti ke ɲa moxo. An ga ɲaxalini ke kome wure wa? A ti, وإن الله عز وجل, Alla a kebe ga ni darontaxundun ke ŋa, kallankaxundun ke ŋa ni, xelebundana ŋa ni, خلقكم, a da xa taga, ورزقكم, a da xa warjaxa, فاعبدوه, xa da bane a batu. ولا تشركوا به شيئا, xa maxa honne ka hay batendi. Idan ho hanan ni ke ya. A hay ga jonŋe kannan xa ga tawhidin cabatinda do hilla kappen xatande. Na misale riti haqira sahabante so a waxen nandi. Haqira sahabante. Komento kuma xa sasan xa golliɲaŋana be an da wutu gollen ŋa. Xa sondi ŋa n tugana wujunu kari. Kota saxanda ri saxandi ta ken daga na sere tana bitiginda daga na kira golline renye. A da xaso mumanya kundunya xaso nga karaxa timbari katta nga te o iri do wujunun karagi ay. Kona xa di an ga ɲaxali na wujunu ko karagi wutu na kina kamanga. I na xa hatta me ya hana. I kera ŋutu golle ŋa, xa xaso ke mumanda ɲi gollini minna, daga n tuga de munduno. Ken a ga na sirwa. Xa ken ŋa ga ma sirwa, xa xenne me ya hana. Komento kuma xa sasan xa golle ŋa non ko ɲa non ŋa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala bani an do taga, bani an do warjaxa, ho hondan binne ya. Kam mo xa no ku ga daga na bate ɲa tanan dangan. Kam mo xa no ga tanan kapay bate noxondi. Idan Yahya a da ke a koni Bani Israila dangan. Sahih? Ke farin xa da ke banan ne a koni. Nxa sere be ga na ti Alla bane an batu lenki, i ti ke kama ɲa dangani fitina kutana. I ti ke kama ɲa dangani wahabiya. I ti ke kama ɲa dangani xatanti. I ti ke a dangani jama sankana. I ti ke kama ɲa dangani a ware xirsunŋa, a ware sere surunŋa. Sasa o daga na sere sire mundu minna kita. A ga na ke kama ɲa jikku ga ni ke su ya. Yahya bun Zakariya digamen ɲa hakene ke. Yala Allah ti na hawa be anu kudi xirsu ɲa nda ke dabari. Abadan. Idan ho hanan ni ke ay. Allah da Yahya ɲamari a na tawhidu ŋutu amma ro hilla kappe da mara di gaga. A na konu Bani Israila dangani i na tawhidu ŋutu, i maxa ro hilla kappe du, ku benu ga ro i mbugu i na tawhidin xalasindi Allah subhanahu wa ta'ala bane da. Ken palle hillanda ti, وآمركم, ŋa xa ɲamarni, بالصلاة, ti sallen ŋa. Salle ke be lenki, i ga da hohon dan minne ko na xibarende. I ga ma ta wa halen nan xora, a na kundo, a na kundo, ay gonun xa da dabari, a moxo ga ti ke be. Warni ke fare, a ga da sallen kono dangani, na Qur'ana ŋa ya nun kiɲandoy, ay me da sallen dabari, sahabanun da ŋa ra sallini, a ma toxo ke ŋa ti kam moxo, صلوا كما رأيتموني أصلي. Xa salli xo a ga di ɲimme ŋari sallin moxon be. Sahabanun da ŋara a ga sallin moxon be, i da kun koni hadisanun noxondi, kitabun noxondi. O ga da ŋari timaniya ta sahanten ŋa kitabi sahanton noxondi. Amma sasa faren calli moxon taxa non ŋa, xirsun calli moxon ɲaana no, a do immankon calli moxo, a do i ga ti muku be ndo walinu walla hube tana, ku ɲa salli moxon na no. Idan, Yahya ti ŋa xa ɲamarni ti sallen ŋa, فإن الله عز وجل, warni Allah, telebundana ga ni kallanke ga ni, ينصب وجهه, a wi yeson ŋa wa ken cohini, لوجه عبده, i komen ɲeson dangani, ما لم يلتفت, ma dama a ga ma halla hay. فإذا صليتم, gella ga na sallini, فلا تلتفتوا, xa maxa halla hay. Idan Allah subhanahu wa ta'ala komen ŋa ni sallini, tunkan ŋa jonkoyini katta komen ŋa, jonkoy moxo be ga n xawate, a jonkoyini kam moxon ta kentu. An ta gilli jonko a na katta komen ŋa, ma kam paxati ma komen ŋa na halla, an ga na halla hay biran be an ga ran pa jubu ga Allah maxa, ken paxati tunkan ŋa an ta xa jonkoyini katta kaman ŋa. Ay goni gana sallen noxonda antini guwanen xawancaɲani. A tayen payna, a nogen payna, a kammun payna, a gugandini wureranga. Sahih. Idan, sallen ni hi xore, an ga da ŋara Allah subhanahu wa ta'ala ga jonkoyini katta kamanga ti yesonga, kenda ko ane hi xore ɲadi. A ga nda daga katta seren batte, a ga ma xa hayimme, a ma dunge na xa hayimme, a wa xa torno manta xa torno. Ken ni bani Adama ɲi, a hayinden ta hona hana xa nta ho torna xay. Amma Rabbul Alamin, an ken hayinda, an ken dan ku sallu jow noxondi. A da an dan ku batu bicundu noxondi, an ga na ro sallendi, a wa hayindini katta ŋa ti yesonga, hayindi mo be gan xawatay, jalla wa ala, anta illene ba kammaxa, maɲa gana halla hay. Idan sallen na hay go hay kene ke. A ga ne yaxarunga i kanŋun bugandina nanti kinanuni hay. A ga ne yaxarunga i xal sugullun bugandina nanti kinanuni hay. A ga ne baxanun do tapu ke su ga sitinin kollanga nanti kinanuni hayya. I doxon cuxa ga ne i pare i kina mahari yaxen coxidi. Sasa ken pay kene duna dun xibare ɲayi. Ke tonŋunga yaxarun maxa, maxa hilla kappe dabar de. Kenga he, yaxare an nan pare, an kina man pay, anta hawlanta, warni pare ɲa a kenya dangani. A ti yugu ɲugono xana kunduɲe ti, yaxare nga na tu nanti illi nganda walla kentana na kundwa, yaxare nga ma pare kotambe i da ra senen, xanda pare kotambe, an tini gajangen xawancanɲen. Walla kenga an ga ɲina da hay me a halla na ta dangani, ti ke ma gara tu nan tampare me. Pour que na butten xasa. Ha? Yaxun maro ti buttin xasande ya. Yaxun maro ti ke ya. A ken da an ken ɲaxalindi nan pare na ɲanqi ni moxon curonda dangani. An ken xana ɲaxalindi na hayna diga linŋo kona dangani yala ken taxawa. Wajibi ɲani. Wajibi ɲani an xawa bane wajibi ɲani ken ŋa an kamma. Warna na gelli hisirontaxu ɲeyi. Tunkanti وعاشروهن بالمعروف. Xadi kapallen maxu ti hisirontaxu ɲeyi. I hisirontaxun petan na ha gelli ne la ken do moxo sironde ŋa me a ni tanun katu a na yanqa a ni moxon cura a ni rawun bugandi. A ga na pare an ke ŋa na giri saxandi an ta hara hayini me. An do be konando. Ay me lagaro a guttu a ma ga ɲoxu dudi nan dagi iramun bugandi. A ga na digamen ko nan da i wa par nan da an tari a ni keme gara tu nan tampare wo. A ga tu ke ga bonno dinan ta ɲangolle ke me ya. Yani ke ti jikku sire ya, ke wa yigu ɲugono an taxawa. An ga jibi ɲana a ga da golle be ɲanda an na tu. A ga da wahale be ɲaŋan dangan, xa ni ga wahale be ɲana ta katte ke di. I ga wahale be ɲana di, i na kolun boxo, na jabun xoti, na taxu, na du hubusi kan cusudi, nan cage na mana nundo hoynu litanu. Yani i ga du hubuse be ɲana xore ɲani. Ken cusu halle i ga du hubuse ɲana nin kollo ku dabari, ken cu halle i ga du hubuse ɲana, na du gemundan dangani. An ken cirxa fu ganare an na tina ti a tanke mangari. To kuni yugu xoru ɲa, a kunni lemburu ɲa. Yugu xoru ɲa, soro benu ga yaxarun pakken kinni. A kaye, ku ani yugu xoru ŋa. I ga yaxarun ɲaxalindini. Amma a kunni lemburu ndo xawyu ɲa. A ga toxon ni ke. Sahih. Idan, ken palle sikkandi Yahya ibn Zakariya a ti Banu Israila dangani, وآمركم بالصيام, ŋa xa ɲamarni ti sumen ŋa. Yani, tawhidi ɲi maxa, salle ɲi maxa, sumen xa ɲi maxa, a ra ɲani ɲa moxo do ɲa bakka me di. فإن مثل ذلك، فإن مثل ذلك، annama ken misalen ŋa mana sume ke misale. كمثل رجل, a go yugo misalen ŋa, معه صرة, boto lemminne wa kahinai, من مسك, gelli timalinŋe ŋa misk, timalinŋun posire. في عصابة, a kaman ŋa a wa jama noxondi. كلهم, jama ke su ka humanten ŋa, يجد ريح المسك, banen be su a ken timalinŋe timen muku a kaman ŋa. Idan, sere be ga ga sume ɲana a kaman misalen ni kundwa. Sere be ga na ɲi surra, a ni kannan xaxa boto lemminne. Boto lemminne ŋa ma. Miski ŋa noxondi, yani timalinŋe ŋa noxondi. An taxu jaman naxa, be su a timalinŋe ke, i wa a timalinŋe ke kitta. Yala sasa ke be hakene ke, an na jama ke ɲaxalindi, a ma mi ɲaxalindi. Warni tima buren xa ga ɲi, ɲi nuxunnu lagana walli na sanxanŋa. Warni ken ta linŋi sere da. Amma timalinŋe ke be hakene ke, an na jama ke naxa, an di ɲaxalindiya. Idan sumanan xa ga misalen na kunda, Yahya bun Zakariya ti, وإن خلوف فم الصائم, a ti haqiqa, sumana laqqe ke batten ŋa, عند الله, Alla ne, أطيب, ken ɲa n cenunta, من ريح المسك, dinanta miskin timen ŋa. An ga tu sumana ŋa na sumu kerekere katta ne lumbanŋen ŋa, laqqe ke daga me ɲugo warne. Sahih. Ay go na simana time ɲana ga sankini do no kuncuya. La time ta ga sanne warna kamba do sare ɲana wota na ɲana. Walakin a da ga ma sumu kotan be heti bane ya. Sahih. Idan ken daga ma be garni sumana laqqen ŋa wala ken tima ma be garni sumana laqqen ŋa. Warni nuxullemmu ku an dura. Nuxullemmu ku nda duraxu, nuxullemmu ku xa gaz ɲan cette. Maka yeti, nuxullemmu n duraxu sasa. Kerekere kusinka ke an ga ta, ke ŋa na duraxu, a gaz n cette ya. Sahih. Idan amma ŋa di soro yogo no a di, i wira ke ɲanxini ti, borosu ŋa do kamba do sade ŋa kota su tamane manime. Nxa an ga ɲini kusinka ke raxe ke watten nere ɲi. Kusinka ke raxe nta texe time ɲan baka. Time ke xa nda baga a segene do minne, a segene do laqqe ke noxu ɲi. I kamanu ŋa an ga ɲini sennaxun xenpan xa, i ga na sehe katta ŋa i raxe ke timen bakka. Ama nan peti nan ti nta yanxini. Xa watte i go a na no ŋa. Warni kusinka ke sobe ke na yere ɲe, time ke na no ɲe. Idan madama ke ŋa te ga no ŋa, xa lenki docteur na alhamdulillah, i tuŋun cungi maxa wa jarne. A toxan nan kiɲe docteur la ŋa, docteur be ga tu de. Ke be ga da dingira pentiri na xurandi na iran kullu londo mati kende. O ti docteur ɲa ke be ga tu. Sahih. Idan sumanan xa nuxullemmu ku ga na dura, kusinka ke ga dura kita, katta ne lembanŋe ŋa kita, ho ga mara noxondi, xa hayndi mani na no ŋa, gazi ŋa sette, gazi ken da sette, laqqe ke daga me ŋa yillene. Idan ken na linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da, dinanta miski ŋa warna sabu ɲa ti mana da bate ɲa Allah dangani, ken bate a ɲa sabu ŋa na ke daga merti no ŋa. Walla na ke ti merti no ŋa. Idan ken linŋa Allah da dinanta maniya, dinanta miski ŋa. Sahih. Idan ke da ko nanti tima bure nta linŋa Allah subhanahu wa ta'ala da. Ken ɲa ni Nawawi a ko ni Allah mpinkonŋe, njikkunundi. A kitaben de, Al Adhkar lin Nawawi, nanti a kama ŋa na du tima siri xa, xa ŋa na Allah mpinkonŋe ɲaana, an na tima sire landi. Ken ɲa ni ti Imamu Maliki, rahimahullah, xa hayndi Malik, a haram pore, a da yaxan puncu ŋa ɲi moxon be, i ga na ko kayfi ɲa ni, ta yaxu ku i ɲi, an ga tu yaxa bulamma, i wa tini ken ɲa ni yaxun po siron ŋa. I ti Malik yaxun ɲi ken ɲa moxo di, haram poy do gemme be ga ɲa yi, a tugundi ma, a ɲa munde i ɲa sugana ɲa yi. Ama da yanqina moxon curondi na mutakallayin kollon ŋa, na tima sire lay, na sampin kollon ŋa, ti daga kata Rabi'a noxu ŋa, an daga, an nan daga lejima, an na tuwaxun mundu, an na hadisan cana dun mundu, an na Qur'anan tafsirun mundu non ŋa. Maliku daga kata i xaramoxo Rabi'a ke ɲa moxo di na tuwaxun mundu, ti ma ɲamarun ŋa ma garni ɲa Maliku ya. Nxa ama mungu manga walla kille kotan be, ama yambana timalinŋen laywa. Maliku ɲande taxunu nan xaranŋundi timalinŋe wusula ke. I ga ke be rone yimbendi. I na ken ɲa walla xarlanŋa sellanden palle na non moxon curondi. A ken ɲimme a parne ni jiba kellondi na timalinŋe ledu ya. A senne ŋarni taxu. Awa hadisan cana dun putunu soronda, awa Qur'anan konni soronda ŋani. A ɲi kunda rahimahullah ma ga fatini. Walakin o tuwano ɲa gana ɲa o soro mexenton ŋa lenki. Ti ken yugu xoore ɲe, tannaxate bito i ma yanqi, yugo ɲimme yanqi gabe ma ɲa. Konda kanda ti yugo ɲanqi gabe ma ɲa. A kuna me ɲamarni ti hobure ɲe mene mexe, ti yugu xoore nta xa yanqini. Ha? Ti yugu xoore ɲanqi gabe ma ɲa. Konda ke kanda ŋani. E yugu xoore ŋa ma yanqa nta timini wa. Ha? Ke woni ken golle ɲeri, i kama nu ɲa kunŋa hidi de, i wutiminte. No al halan curo. Idan, timalinŋe ŋa ken na linŋa Rabbul Alamina, ken na linŋa dangani. Sahih. Naxatandinni kannan xaxa Yahya bunu Zakariya, a ti, "وآمركم بالصدقة." Ŋa xa ɲamarni ti sadaxinden xaxay. Yere surahunun ti farla njakkan peti de sadaxinde. A ti ŋa xa ɲamarni ti maniya sadaxinden ŋa. فإن مثل ذلك، annama ken misalen ŋa, كمثل رجل، a wa xo yugo misalen ŋa, mana sadaxindana misale, a wa xo yugo misalen ŋa, أسره العدو، xonnun da raga mani mburaxu ŋa. Yani, xonnun da raga mani bure ɲana i maxa. فشدوا يديه إلى عنقه، i da kittun pilli sitini xotondi katta xoren ŋa. Yani, xonnu ma toxo laganden ŋa de, i da kittun pilli sitini ro xoren ŋureran ŋa. Ŋa tu ken ni lagandi xote ya. وقدموه، xonnu ku da ri ti kita sitinte ke i da kanda ليضربوا عنقه, kudo i na xannen kutu bakanon ŋa. Ken ɲa ni i na xannen katu mana, i na xannen kutu. I da kittun cidini xotondi katta xore ŋureya, na ri ti genden ŋa, sere kari genden ŋa, kudo i na xannen kutu bakanon ŋa. فقال, a ti dangani sadaxindana ke, a ti dangani, هل لكم أن أفتدي نفسي منكم؟ Yala a wa xa kun dangani, a xa wa dungene na du maxa ŋa sa xa kun ŋa sa saba. A xa dungene na maxa ŋa sa de lagi ŋa, maxa ŋa sa de ni kannan xa xa i mana, an na ho kini i na ŋara. I wa tini ke a dangani maxa ŋa sa de. Yali sere bara tini manni, yala soninken cunta maxa ŋa sa de nto. Taban darsun ku soninken banen ti terinkana sasa. Ken dan kana ko ŋi maxa. I gonu ŋo terinkana soninko hoti nta soninkan xannen xamu ku moxo siri. I ga haqqe ɲa no ga kebe konni na hami. Sahih. Idan i wa tini ken ɲa da maxa ŋa sa de, Arabu na ti الفدية. I ti yabo, o wa dungene an na du maxa ŋa sa, nxa gella ŋa no ho kino hube go bakka. O ga dungene ti kebe. فجعل, a ɲaŋondindi, يفتدي نفسه, a wi du maxa ŋa sana, منهم, gelliya, بالقليل, ti holoxe ŋa gelli na bure ŋa, والكثير, a do ho gabe ŋa gelli na bure ŋa, حتى فك نفسه, ma gi du wasana ba kamane buraxuyi, ti maniya, ti i kuyinde ke sababu ŋa. Ikhwani, kebe hakene ke xonnu ɲandaraga. I da kittun citini wara xannu ŋure na ri ti sere kari genden ŋa, a toxo i na kare ha kalla. A ti dangana xa dungene na du maxa ŋa sawa, i ti yabo. Gella ŋa na ho kino ga dungene ti hube. A ɲa ho bilcinnen kinne, a ho xoren kinne, lagaru mi me ga toxonon. Surahunun tere ke hadisa kamma. Ete الذنب عدو، الذنوب عدو, junubun ni xonne ɲa yi. الذنب عدو, junubun ni xonne ɲa yi, a jamoni الذنوب. الذنوب عدو, junubun ni xonne ɲa yi. Xonne na mani ɲaana ŋa duna di? A na ho bure ɲa ɲaana ŋa. Junubun xa na mani ɲaana ŋa qiyaman kota, a ya ni sabu ŋa nan denge jahannaba. Idan junubun ni xonne ɲa yi. Gelli xonnu ɲa ga da ke raga, idan junubun xa ga na sere be raga nan citi, nan toxo an ga da sadaxinden ɲaana, an ga sadaxinden ɲaana, an ga lagarni wasene baka junubu ke raganden ŋa, koy ke ga da du maxa ŋa sa baka xonnu ŋa moxon be. إن الحسنات يذهبن السيئات. Idan sadaxinden cire ɲande, nxa kene an ɲimme ga da sadaxa be wutu, nxa sengeten cadaxi jumanne lenŋa, takala ka mi ti mani a sadaxi lemunu ŋa ke kunta noxondi. Takula ɲawa. Takula, takala kasu. Ono ale hati takula ɲawa. Awa wi maxa no ŋa homma. Ayo kenyani. Ha? Ono ale alan jurondi tanna. Kuwan cangana ti soron pakirenŋa. Takulan cadaxi juman kotanŋa. Tanna na moxon curonda xande baka jumandi tanna sadaxi. Walla ke ŋa juman nellenŋa walla ke ku heti. Kuni nan xallen bugandi xa ku heti sadaxi me. Kene a ke anda ɲamar nan tanda dabar anda ɲamar ndun kara sadaxa iti key. Sadaxa ni kan nan xa an ke ɲimme ɲaxali. Anda honŋutu na kini Alla komeya. Ke ani sadaxa. Nxa ho xulle ɲa sadaxi, ho dumbe ɲa sadaxi, ke a ɲa kundu, ke a ɲa kundu, ke heti sadaxi. I da xiri sadaxa ŋa warni, i ga ma xiri sadaxa, i ga na ti bori batte ɲani kondu ŋene. Mina toxo siri a ray nanti sadaxa, nxa yala sadaxa ni, sadaxa i na tan na ri ti ku ɲimmenu kunŋa. Ken woni sadaxa ɲani nxa sasa a ri ti nke menu ku. Walla i na sere duran, ho duran xere xere nan tan na ɲa kenŋa. I ti sere wani a soronda xiri nan tana birado ɲugo katti, riti a kara i da birado ke duranko. A ti ken nan no, ken noxondi lemure go daga katta ta ana ke, a soron gara kebe mundu de, a ta ana ken cadaxi. Ya ti kita sadaxin moxo, ya ta sadaxin moxo ke a xoten xa kita ke ken nan no, Alla wa xal sillitino ku yimme. Wona moxo mugandi. Warna moxon xoten na ga ɲana moxonu bele, ya ti ken tanto maxa ga di kinai. A telenŋo garage ɲena ndaga boto dinkanu hillu xobo ke ŋa na wara katti soronŋa. Bito ga kara da xira ti sadaxa ke a hin xoto nxa Alla da ne ondo xoni da su dabari. A hin xoto xoni. Ha? Ini ke ay. Walla ke ŋa yi ku ɲimme ga na nuxu be kota su jaxa kalla ti sadaxa bugandi jaxa na arni minna ku ɲimme nuxu. Idan musiba ɲani ke ya. Ko heti sadaxanu ya. I di toxo ɲaray sadaxanu heti. Kene a da ɲamara an na ho dabara an da ɲamarundun kara. Sadaxa heti ke. A koni na ŋani nanti fare alayhi salatu wassalam, sereri katte i yaqqen pay balle a tana ke sadaqi. Barira ga ti nta sagene katti kina i horen palle, yala faren da kina xirna sasa, daga selinŋe yugo sadaqi tette ŋa karama dungena ŋa da ke koni no wa? A da koni wa? Sabit bin Qais bin Shammas, a yaqqen ga da duma xa xobe ɲa. Yala faren da xiri nanti daga ke dabari, an ta xa duma xa xobe mundu nan maxa wa? Ken dabari wa? Idan, sahabanu ɲi watunu no ŋa, yala da koni da nanti na ke a dabari juman kota ŋa xati takula ɲa wa? An xa wali ŋa ŋani xoni. Ken ke sere ma ken na kari. Yala faren da sere ɲamar nan tan na dabari juman kota ŋa wa? Idan, ku ye ti sadaxa, ku ni a ɲamaren dun kare ɲani. Ke sere xafu an da ɲamara, an ga ɲamarun dun karana sadaxa ti ke. Sadaxa ni kannan xa, xa ɲimme ga da kebe wutu tan cure ŋa, an ga kinni. Ke a toxon ni sadaxa. Xalisi ɲagana an ga kinni, walla i ga ho ɲagana an ga kinni, walla i rame ɲagana an ga kinni, ke a toxon ni sadaxa. Walla se ɲaga ndangana an ga daga na gede a soxo noxu, ke toxo ɲani sadaqatun jariya. Walla an ga xarlay go a demana, ke toxo ni sadaqatun jariya. Walla an ga misida sigini noxu, sadaqatun jariya. Xa mi ku ŋa na kebe ko nan dangani bane, ken bane ani sadaxa. Sadaxa heti ke ya. Idan, sadaxa n xa fasongontaxunde ke, junubu be ga lagana, sadaxa ŋa ɲana sabu nan bugu ke mani buraxun ŋa, xo ke kittelli ŋoye ŋa ɲa sabu na bugu xonnu mani buraxun ŋa moxon be. A hami? Idan, keni naxatandi karagandin ni kannan xaxaye, Yahya bun Zakariya a ti, wa amurukum, ŋa xa ɲamarni, bi dhikrillahi, ti Allan pinkonŋe ŋa, azza, Alla kebe gane kale bundana ŋa, wa jalla, gan kallanka, kathira, na hinkonŋe ke koni ti gaboye ŋa. Xa hayndi, Allan pinkonŋe ŋa nerna konni kunda nan tan na gabondi. Ŋa xa ɲamarni ti Allan pinkonŋe ŋa ti gaboye ŋa. Idan, o da hadisa kerti do ke karagande a sababun ŋa. Wa inna mathala dhalika, ken misalen ŋa, mana Allan pinkonŋa na. Ka mathali rajulin, a go i go misalen ŋa, talabahu al-aduwwu, xonnun da muru, sira'an, alhala xonnu kuni jawŋa nayi, fi atharihi, a batten di, wada batte. Xonnu ɲanda xa ta wi kane wada halle, i jen xani koy, wucinne na toŋadi. Xonnu ŋa wurnu da halle, fa ata, ari, hisnan, ari tangado ya, hasina, kebe tangante ɲa, tangado ni kannan xaxay. Misale da gana ɲoku ga debi lemme sasa kundu ganni ani kenga ɲinonga, wona tagay gille ɲoray. Tagay gille ngana ɲoray, sere ranta settay. An ga ɲini tagay ke xoten xana, an gana har bunnen cota da ranta baka do halle a to xano xonyati. Fil ghalibi na haw gabe ɲana gida ɲa walla ken xawara. Lakke be ga ga dan ke ɲontonde ranta xosono. Idan watin ke adangani al hisn. Amma ngari duwan kitabu Hisnul Muslim anonga, Hisnul Hasin anonga, idan ke kamanga xonnu nga halari maniya, a kelli tangado ya kebe tangante ngani moxo siri. A ke warjaxen da kita fatahassana, a ro na du tanga fihi tangado ke noxondi. Xonnu ngari kunda ɲi laxun texe maxa kati na lo diga mari na ken kita. A ti wa inna al abda, haqiqa komen ŋa, ahsanu ma yakunu min ash-shaytan, a ɲana hompo tanganten ŋa gelli shaytan ya, idha kana fi dhikrillahi azza wa jal, gella gana Allan pinkonŋen di haxatin be. Komen ŋa na du, indati komen dan du tanga shaytan ya. Du tanga don poxoten ni kannan xaxa ŋa na Allan pinkonŋe haxatin be, shaytan tanga do suma dangi kedi. Manjare lankanne ŋa ŋa tangene shaytan ŋa gare do fanke. Sahih. Huturon faxati xa da xa lemunu ɲigandi ke ya hanke do gare. Xa da ke susi tangundi hoynu ŋa wa tangene shaytan gare. Jaxampadi gullen cigindi kan noxon da xa tangene shaytan a ta xa lemman ta xa tonu kundo kunda su gare do hanke. Allan pinkonŋe ɲana siren tangana shaytan. Ke jaxampare be ga xa maxa gella xa ga hata jaxara wa xursini. A xa wuren ɲurwe. Anta xa tangana shaytane de. Xa handi haqira lampoy ga he ko jaxe xara sere sere tangana shaytane ya. Xorona tongun ko meda. An ke be ga ni hadamarenme ŋa, an da an peranu. Labo ŋa maxa, bunne ŋa maxa, pandi ŋa maxa, Alla kummen toxono. Alla wa burunu, Alla wa santini, Alla taxunu, jaxen kitinte ɲeni kacce ŋa xanne ŋa. An ke be ho ga nta an kittunda an tanu ŋa, amma kati du tangana seytane. Jaxa sitinte kacce ŋa, ke ɲa la na kun kammu man tangana. Hakra bi cinne gana sere be ya. Soro 10 a kandi, kaccen ti kitten ŋa, an ti tanu ŋa, kumma kati du tanga seytane ya. Jaxa sitinte, maxa i men da wasa. An te ganden kita, maxa nda wara, daku ŋa ra gana. Maxa ku ɲanda jinŋa ra wure. Ke ɲa la xa kun tangana seytane, xa kun be sitinte ga, xa ma kati na du tanga. E ken kay fi ŋa sa. Ti kanca da xa ɲeni ke ŋa. Na ke jaxa toxo sitine yere. Xeeri lini ka ke da wa seytane nta sere kitte yere. Xo bure su nta sere kitta. An ga na daga go na allo kandi ta ɲaxen cakka hana kamma. Si ken kanca da xa ɲi. Ke a no tangana seytane ŋa, i ti taxa lemburu ɲana yere. Mana jinnan ɲana no. Xa no to ke jaxe toxo yere, ho honta sere su kitta. Yani, hakra bi cinne ŋa na sere be, xo Alla wa ke tongondini. An ga na i gonum pakrem pay, ni ali halam pay, ni ɲi ku hinda munnu kamman na xusa kuti kaman nundi. Manjare ra sere tangana, abadan. Bulle ra sere tangana, abadan. An ga la handan kore, a ga n tange seytane, عليكم بذكر الله, Alla n pinkongi. Xa da ke ɲa lejimi. Idan, yere be hay kene ke ya, seytane ga na wurdan palle, ki bane be ga n tangana, ken na Alla n pinkongi ɲa konni. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga da xiri nanti al-Khannas, ke be ga ni muqana ŋa. Abdullah ibn Abbas ti, an ga ma Alla n pinkongen ko seytan, a tusinan kurunguɲa, an condomen kamma. Gella ŋa na Alla n pinkongen ko na, na xusanta xa kuku bakkanon ŋa. Ken ɲa ni tunka ŋa ti al-Khannas, ke be ga ni xuqana ŋa gelli ga na Alla n pinkongen ɲa. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala nde seytanu taga, a ya nda ken taga, a ti an ga na ke ko na, an ga tangenai. An ken da ken cu su ka humanten toxonon ŋa. Nan daga sere hube ga taxuti na han xibaren ŋa. Ken ti ke a na ho sana na kina ŋa, an na jongan kandi, walla an na buran kandi. Ken ɲa nan tangana seytane, a ma seytane taga, an ta tage hatitu, an ta ali hala sutay ma ga da mugu nan ta toxonni seytane. Hadamaren nan pakire honne sa. Ha? A ke ɲimme wa kanne, ko an ke ŋa kanne moxon be. A waruna ke ɲimme du, ko a garuna an ken di moxon be. Aya, a selleti nda ken kamma di nan tan ken ŋa. Maga du walla lam place ŋa. Sasa ke aw xawa ken ɲa de manan ke si seytane. Seytane da ken ɲa siti na raga ki don xawa, o sun xawa a ken ɲa de mana sasa mu kisi seytane ya. An bugu ke hidi. A na tawhidu ŋuta na Alla n pinkongen dabari. N ko sagana daga na katta ken ɲa ta ken ɲa lano o kisini seytane ya. A ken xara ganten ni dinan to kuyi. Yani an ga na hinu ku hay hagatunu ya, o hinne ɲa na Alla gana, o ka jama be di. O hinne ɲa na Alla gana. An ga tu, an ga na dingira, dingira ɲugono, an ta tun nan tu kwano ŋa, xa an ga no karanu immeno, an ga ho gabe tunu. Ke manan peti nan tinto karanu tawhidin tana wano ŋa, in koto i tawhidi do karanga de wowoy, n xawa ga kubenu a ko ni xa wano ŋa. Yere o kubenu ha kene yere, Alla wa gilli debe ke na ɲala, an ga ke jaxam mpi ɲini sere be kandi alloxa. Alloxa. Gello ga ma tanta da alloxa. O axinu benu ga jamanu tane ke ɲa moxa de, amma an ga no karanu imme. Ntaro debu ku imme do, mana an ga no jamanu kudi. A na kanu dantanto hoyi, an ga kebe mundu na an ga kittano ŋa. Digamen ta di, kena no a, watte be ga ŋa xire te nan ta wa ŋa, an na kati na jara do munday, ke watte wo iya, a wa no a. Alla ga fonnen ciraxu mare ɲaxarun kamma sasa imme ga inti bada xo ani i torendi. Ti ken ŋi kisini indu ho ŋa, ke indu ho imme a giri minna. Indu hon pi ke, ke giri maxa minna. Ke indu hon pi giri minna, i ga mundana ɲige, i ti yaxare ŋa ti indu ho ŋa ken noxondi. Indu ho ŋa watte ŋa la wa xitindina, ware mun kalla wa ɲana kundu. I gon xaxa, i ti ken xaxa, ti indu ho ŋa ken xa texini, tanda texi ti gubi ɲamba kaxa gubintu. Magan kara walle, wa xen ne na katu gunnendu kundu do kundu. Ken ɲani, a ɲaxa ŋa ne ɲana ma ho an dabari, ma ɲu yaxaren dangani indu hon nan cage day. Ma ɲu gon xa ho an dabara xa da gelli indu ho ŋa ne ke a na kisi. I na sage tini xadi, i palan xore ɲen de. Warni ken da koni yugon latini i ken ta ho dabari na ti, ti yugon ta indu hon jarana, ama ana jarana. Yaxaren coron kono ama nu kuɲana jarana. Warni i watu i rana kuɲa kitta. I ra na arno kuɲa immenga. A ga remme a ga ma ka ɲa watunu a den kanke ɲugumma. I watini ga nan kanke latina anda jarna ga ne ke ga ma sa imene a ga re tana ya. I ti yugonta jarna. Yala wattiyano ŋa yigonta ken jarna, yaxaru ɲana jarna. A ken kayfinŋa. Watten ŋa no ŋa, an pabanta ken jarna, an kinanta jarna. Mamma bane ana ken jarna. O da ke su ɲa tonŋunŋa, ti nduxon ka amma ana ken jarna. Kinenta ken jarna de, a ta kenta di. Andi gana masale wa hinu konnanda kayfi ɲani. An tarno bani Adama n pakirendiya. Dingiran fi warono kamma nanti shaytanu ko anonga. Ke indu hon fi be hakene ke i da sere gabe kanundiya. I da sere gabe anano i gadi kanundi. I kanna yaxu ɲimme mene. I ti indu ho ɲana, i ti kana ho hon tano nga an ka gume ɲana no. Yani, i ga ti indu ho ɲana no, i da ko yanga nan tan dan ka gume ndo shaytani anano sasa mene ma ke ayi ti. Na ga kanundi, i da ke kan no gore gari ga ta jina kan kini kunyen ho da baranda. An ka gumen ba ne ana no nan ka hankenga. Ho hontano. Sahih. Idan Yahya bun Zakariya, ku karaga Allah da ɲamari tu ko ay nan tangolli tani kiɲandi Bani Israila. Ho hanan ni kan nan kaga kenniya at-tawhid, na hilla kapen togono. Hillandinni maniya salle. Sikandinni maniya sume. Naxatandinni maniya sadaxinde, karagandinni maniya Allampinkonŋa, o da ri ti ke ayi. قال، حديث هلان نانتي، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فارنغا دake ko عليه الصلاة والسلام، koni faren ɲa noxon kullenni. Idan tuwano ɲugono a di inta munda imen tuwanan toxon na mugiya. I ga na ti a karta tuwinten ni da, a kase ti hame ŋa de, ga giriba koy men ni sa, a kunna kundo, sere kurumba so a ga na dire de. Ku kamannun ta munda tuwana tanan terinke kunga he. Ma ke ti tuwana jikkuya. Tuwana ni kan nan kaga tonŋun ga baka no kusanke na Allah ɲa ga na mbuga. Saga ken palla ga tonŋunu kuna me de mana de. Nke ti ken hilla ka peɲena, anke ŋa ma gambi sara doru ŋa anti hilla ka peɲena. O diga mukuda me de ma wa mi ma me de ma. Nke da anke de ma, anke de nke de ma. Nka ay gonun tina ya ndoxi ku ɲimme bane, keni xawyaxun ta kuma nke ɲuga. Xa handi ke faren pay gadi i yaxinŋa, ke ŋa ni Yahya bun Zakariya, a do Isa alayhima salatu wasalam, fara sallallahu alayhi wasallam, a hay gadi i xibaren konere, na sabatindin xa, a hay me xalle ɲugo kapay, a ga ummaton jidini na hay. Saso hay gada Yahya xallu kutu, o hay ho tana tunu nan ka hukunŋa karago tana. Ke farenti alayhi salatu, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Allah ke farenti tiganden do kisenga kamma. Wa ana amurukum bi khamsin, ke farenti nke ga ŋa ga ɲamarni ti karagoya, Allahu amarani bihinna, Allah dinke ɲamar ti kun karagoya. Ho hanan ni kan nan kaxayi bil jama'ati, ŋa ga ɲamarni ti jamanga. Kan jama, jama'atul muslimina, silaminun jama. Nka bidiyangumun jama, ayi, ŋa na ro kendi duna giranga de. Hilla kapanon jama, yonkilingu gumun jama kempe de, silaminun jama. Hara gana ke silamin jama ga duna ke mpanyai. Yere anke na bidiyangumun do hilla kapano ɲama ga na gayre. Nkanda tawhidu ŋutu na sunna ŋutu anda duka hu jama ke, anke ɲani jama ŋa yere, an ŋa ga duna ke mpanyai kan jama. Ku groupe nu benu hakene yere ga tusi endo gabo endo he kuni kafunu ɲai. Shaytan kuran le munyen ko kuni kafunu bane. Idan ke farenti wa ga ɲamarni ti mane ti jaman. Silamin jama o nan ka huma me, o nan ɲa bane. Tawhidi ɲamun nan ka huma me. Kenya nan na hayndi lenki. Bidiyangume sugadi i xirsu gore ŋa nonga. Bidiyangume sugadi. Irdugum kudo a su xirsu gore ŋa no. Ke xirsu gore ŋa debe go doru, ke ga xirsu gore ŋa gumbay go rakke ŋa doru, ke ga xirsu gore ŋa dingira go. Ikillu ka su xirsu gore ŋa no. Ahli sunna wal jamaa o xirsen na minna. La antano. Ahli sunna wal jamaa nan to xirsen ni kay antano ŋa. Nke na tanga o ga ɲi gemme na mufti am Mamlakatul Arabiyatus Saudiya. Saudiya mufti gore na tanga sunna gumun ŋa ɲaɲana sunna gumun xirsen. A na tu i nanti manke ŋa sunna gumun xaxaya. Walakin ke yani ke sanke debe bana ɲimme da an ga ɲini sunna gumu. Sanke be ga kunna ga men ta bidangumu ɲimme na. Warna an ga ɲini bidangumu ku kawunten ni sunna gumu ku an canki. Naha xanne maxa de i ma gajaru dina de naha. Nahan do i manka ku xanne maxa. Dina nga janga de. Idan ke farenti i wo ɲamarni ti maniya. Ku be Alla ga di ɲamarta karago ho hana ni kannan xaxa jama. Silaminun jama ku benu ga tonŋun kamma ɲi kundi. Xa garanton jama an ga na daga di gabo ke an ga xafun kamma de. Hillandi wa sama' a do imman kon digan xannen mukken ŋa. Wa ta'a sikkande a do imman kon ɲamari xannen xaxa batiyen ŋa. Gelli digan xanne ke ga nta Alla kute di, ɲamari xanne ke ga nta Alla kute di. Imman ku benu go in kollan ŋa. Kun xaxa i ga da digame benu koni an na ken digame mugu. I ga do ɲamar ti ke be an na ɲamar xanne mugu. Gella ga na ɲi i digan xanne ke di ɲamaren ga nta Alla kutendi. A ga na Alla kuteɲa de, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Naxatandini kanna kaxayi wal hijra. A do here goyen ŋa. Gella an ga na debe an ga ma kati nan dinan dabar non ŋa. Sasa here go an nan daga minna, an nan daga debe tana an na an dinan dabar non ŋa. Wal jihadi fi sabilillah, a do gajaŋen ŋa Alla killen di, Alla di ɲamar ti ke xo ɲamar ni te gajaŋe Alla killen di. Xa gajaŋe na hankillen di xa. A do gajaŋe soro ma duŋindi gan xannen ŋa. A do gajaŋe n ke ti ke a sere su ga ma duŋe n tan to xo ŋuɲan xote ɲaxen kamma. Yala ke xani ay go wa, ke ti jihadu Alla killen di. Ken jihadu ŋa n ken digan xannen jabate ɲa. Idan, a do mani gajaŋe Alla killen di. Ke faren ti alayhi salatu wassalam, i ke ga i wo ɲamar ni ti ku karagiya. Silamin jama ka hi kun ŋa, tawhidi ɲemmu sunna gumi ga na i noxu su. Hillandi immanko benu ga no i digan xanne ken mugu. Sikkandi immanko benu ga no i ɲamari xanne ken batu gella ga na ɲi digan xanne di ɲamari xanne ŋa ma Alla xallen coxo. Naxatandi here goyen xa Alla ga nta n dinan dabarni noxu be. Yala ŋa toxo no ŋa ken ɲa moxo di here go an nan daga noxu tana. A ga ku habankan xibaren ŋa moxo be n babanka. A soninko ŋa digame go ko ne ti suturanka n pasu dinan ta habankay. An ke ŋa na an pabankandi wa i be ɲaana no ŋa, xa i wa no ŋa, an ga na here gunan daga yere ŋa, sutura ɲaana no ŋa, i ti ken nan pasunta dinan ta habankan ŋa. Idan o ko a ti ni dinan ka ken ɲa n pasunta dinan ta habankan ŋa. Makahe, an lagan dinan dabari ka be di, dingira be, jamane be, ŋuɲe be di, ken ɲa n pasunta dinan ta n pabankan ŋa. Sahih, sere ga be a durene, i wa di kara, i wa di kara. An ke laga sunna be ɲaana tunŋa ke, Alla ga tawhidi be ɲaana. Alla me ɲaana an kara hana wa. War no da ŋari sere ga be giri tunŋa ke nan daga an kara, kun ca ke do halle ay, na ɲogo tano ga nta ke be xanna. Idan Alla ga n dinan dabar noxu be, Alla ɲa ga nan jabatindi yere ŋa. Sahih. Idan, a do mani, a do gajaŋe ŋa Alla killen di. Ken palle ke faren ti, fa innahu, hintane ŋa, man kharaja min al jama'ati, yemme be n da bugu bakka silamin jaman noxon di, qida shibrin, silamin jama, ke be ga duɲana jamay ken pede, o kuwani jama, konda ɲa jamay, an ken ta ho kamma, gare do nambara do nataga he, konda an ken ɲa jamay. O kuwani jama, o kuwani jama. Soyo, an ke ni natanti ay, sere xafu. Ko an ni jamay minna, an ɲimme maxa, ken peti jamay. Soro benu ga tawhidin kamma, i ga sunnan potongunten kamma, ko ani jama. Hara ga na inde soro hilli ay. Ha, Cheikh l'Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a ti harande sere bane ay. Ke faren ti sere be n da bugu baka jaman di subude la ɲara, faqad khala'a ribqata al-islami, a kamanda silamaxu ribqan ni kannan xaxay. Ar-ribqa, i wa tini al-khaytu, ken ni gari ay, walla ken ni kacce ay. Kebe i ga hon citini tay. I ga na daba laga sasa i wa kaccen citini a xannen. Walla ken ŋa a ga tinga ko men ŋa, i wa tini ken ɲa da ribqa. Yere ribqat al-islam, ay uqdat al-islam, silamaxun tappe be ga xannen ŋa, a da ken ŋa sa baka du xannen ŋa, a da ken bosi baka du xannen ŋa. Yere silamaxun tappe ken kannan xa yere, ahkamuhu, silamaxun kitun ŋa, wa hududuhu, a da gingun ŋa. Sere be ga na bugu baka jaman di, idan silamaxun kitun da gingun ŋa, ku benu ga ɲa an xannen noxon da, an da kun bosi bakandi. Sasa, an toxon ni mani ya, i ma kitante, yonki lungu batana. A silamaxun, wa nan bugu baka jaman di. Jaman ɲa na Alla xallen kamma, ku benu ga tawhidin do sunnan kamma, an ken bugu ken di sasa, an taxa di. Faqad khala, a kaman ŋa, a bosindi, ribqat al-islami, silamaxun kaccen ŋa, min unuqihi, gelli i xannen ŋa. Illa an yarji'a, ma ga nta kaman ŋa na sagede. An da sage katta jama ŋa, ken paxati, alhamdulillah. Nxa ga ma sage su, a da silamaxun kacce mbosi bakke xannen. Ahli sunna wal jamaa ti yere manan peta bugu dinan di. Yere manan ni kannan xa ga da junubu xore dabari. Sahih, ahli sunna wal jamaa na ke a kamma. Sere be ga boxe baka jama ŋa, jama tongunte ŋa, o sene ke ɲa kamma de. Xo i me ka hu na ta do hoy kamma ken pete. Idan a kama ŋa da junubu xore dabarin xa, a manan peta bugu silamaxun di. Ahli sunna wal jamaa na ke ɲa kamma. Ke farenti. ومن دعا بدعوى الجاهلية, yemme be ga na xirindi ti jahilaxun xirinden ŋa. Jahilaxun xirinden di kannan xa ga القومية، القبلية، العصبية. O kuni ke yi, o kuni ke qabila yi, o kuni ke dambe yi, o kuni ke jamana soron ŋa, o kuni ke debe a soron ŋa. Har lenko kuna kumunda, ganno kuɲi kunda, idan ken mene jahilaxun xirinden ɲen. Silamaxun li halle waso hontano nan toxon ni silami ɲeta kiyani. Koni ke, oni ke, ha, ku kismani kunda. Har lenko kuno moxo ɲedi koy, o xen kunte ɲen de, o na mayna hana kuya. Sere be ga na xirindi ti jahilaxun xirinden ŋa, mana na ŋa soti bugurandi xabilan ŋa. Ke farenti فهو, a kama ŋa من جثاء جهنم. Yere be hakkene ke جثاء جهنم. Ay gonun tani kannan xa ga yi jusi. Ite jusi ni kannan xa ga ya. بمعنى جثا على ركبتيه, a kama ŋa tu si xurungun pilli kamma. من جثاء جهنم, ku benu ga ti من جثي جهنم, a ken ŋa gelli soronɲe ku benu ga tu sini xurungun kamma jahannam noxon di. Ku benu nda koni ke ɲa moxo di. Amma من جثاء, a na ɲa kannan xa ga jusa, ken mufrad, a jamu ni kannan xa ga yi jasawatin. Sahih. Ken ni kannan xa ga yi الحجارة المجموعة. I ga na gidun ka huma me ni wara me kamma no ŋa, i watinu ko a danŋa ni jasawa. Jasawa. Sere ga na gidun ka huma me ni sagara nan dagi ka huma me, i watini ke a danŋa ni jasawa. Josei jasawa. Jasawa, josei. Yani jimu ke na ɲamaniya damma, josei, jam, jasawa. Idan من جثاء جهنم, ken kama ŋa gelli soron ŋa i ga ku benu hittana ni ka huma me jahannam noxon di, ko i ga gidun kappa me duna di moxon be. Idan yere riwaya be go ku maxa, ken ti جثاء جهنم. Sere be ga na xirinde ɲa ti jahilaxun xirinden ŋa, a kama ŋa gelli yemmu ŋa i ga ku benu hittana, ni ka huma me jahannam noxon di, ko i ga giden kappa me duna di moxon be. Idan kebe hakene ke musiba ɲani ke har sa ke a na i gonu maxa. O kuni ke yi, o kuni ke yi, o kuni ke yi. Silamaxun li halle waso ho tanantano nanti ni silami ŋa ga. قالوا, ke ga koni sahabanun ti, ya Allah be fare, يا رسول الله، وإن صام, hara kama ŋa na sumu, وإن صلى, hara kama ŋa na salli. قال, ke farenti, وإن صام, hara ga na sumu, وإن صلى, hara ga na salli. Madama ga xirinde ɲa ɲana ti jahilaxun xirinden ŋa, a do silamaxun ta me wutu. Silamaxun ga maxa faga sondomen di, a ga salle ke do sume be xilli, a ma xirinde ɲana ti maniya, jahilaxun xirinden ŋa. وزعم أنه مسلم, a ga da garan koni nanti ni silami ɲe. Ken palle ke faren ŋa, fitinan ŋa gilli ti higo ya, ke faren da ken xara ken texe. O ga me gilli ti toxonu ku benu ya. An na sere ŋa ra nan xiri toxo, an na ti yugo maxin xiri ke, a ga na xenu me, walla a ga na me xoni. Ma ke a hete, ke fare, walla an ga sere go ŋa la ganta sere munda, a halla na toxo yugo saxay. Ke farenti, فادع المسلمين بأسمائهم. Xa da silaminun xiri ti toxonun. بما سماهم الله عز وجل. Xa di xiri ti honŋa hube Allah ga di xiri ti ken ŋa, المسلمين, silaminu, المؤمنين, mumininu, عباد الله, Allah komo, عز, Allah kebe ga ni xelebundana ŋa, وجل, a ga n kallanka. Idan toxonu ku benu gano, alqabunu ku benu gano, sasa i na fitina ɲarti. An ken na tan toxon ni ke ya, hona daga toxo tana saxan ŋa. An ken na tan toxon ni ke ya, hona daga toxo tana saxan ŋa. Yani ke na fitina ɲartini. O ku nan tu silami, o nan tu mumin, o nan tu Allah kome ay, i ga dan toxora toxo be wan xilli ken ŋa. An ken toxon ni Ahmad wa. O ku wan tu silami ɲaana ŋa, o wan tu mumin, o wan tu Allah kome a na ŋa, o wan xilli ko ya Ahmadu. Nxa a tana ken peto ku xibaare. Idan ku bataran ngu toxon be no a ken ke ya. kunna ŋare no ŋa, na sabu ɲa, i na fitina ɲartini silaminun do me naxa ni. A xo i na xirinde ɲa ti jahilaxun xirinden ŋa, o kuni ke xabila, o kuni ke xabila. Saso ku benu ga no xa nu xodine xodu maxa. An ke ŋa ni kiya, o ku xa ni kiya, fitina ma giri xadi wa. Idan, toxonu ku xa na ke a ritini. Nke ti ni ke, an ke nta ya xa kunni ke. Nke to kuni sunna gume, an ke nta ya xa kunni wahabiya nu ɲi. Idan, kuna fitina nu yartini. Xa da soron xiri, silaminun xiri, ti Alla ga di xiri kebe ya. Idan, hadisa kebe ha kene ke, hadisa sahante ɲa na ŋa na la hay daga Musnad al Imam Ahmad, hay an ga timmanten ŋa. Taban Tirmidhi nu Hakim na wa kuncu su ko mantenni. Ibn al-Qayyim ti, a ti ke hadisa ni hadisa yi, a hincanen xoren ni, an pawlanta silami su da, an na tanga, an na wure hami xaxa. Shamsuddin Ibn al-Qayyim xoni, ken palla ga sehe, a ta ga na ɲi fayida su ga nta Allanpinkonŋen di ma ga nta ke bane, haqqi kebe ga koni ke hadisa dere ken ŋa se. Warni a na xoyi mani a misalen ni kannan xaxa, xonnu ŋa wurunu do seren batte. I ga wurunu da batte, ken xusan taxari tangande noxon ŋa, a ro tangande ke noxon di dara xente xay, xonnu kuma ga kati rono i sage da batte, a kisi ma ma kisi. Idan shaytane xande wurunu dan batte, ho gan kisini ken na Allanpinkonŋa ɲa. Ken ŋa an ga na ra mobilinde a rono dan batte. An ga na ra an konpende a rono dan batte. An ga na ra an bitiginde a warno dan batte. Maka he, har an ga na i gene dan batte, manni ke far nga to na Alla toxon koni. A ti warni shaytane wa ga kapallen ma xoni, i gene noxon da ga ma Alla toxon koni. Sahih. Idan yere be hakene ke ko ga shaytane latondinanga, ken ni Allanpinkonŋen bane ay. Ke itte xo ba na warano ŋa, o kara itte ga no ŋa, n killun taxa da toxon ŋa. Tangana ke ŋa ra jiginen tette ŋa ti shaytanu nta tintono no ŋa. Ku ɲi tunŋa no ŋa. Ku su ni xafunu ɲa yi. Hi bane be ga shaytane latondinanga Allanpinkonŋa. Tunka ɲi me ti, فاستعذ بالله, tanga i mure ɲa ti Alla, Allanpinkonŋa ɲa ni. Yala a ti sadaxinden dabari ba? A ma ken koni, a ma sadaxinde konanda ŋa ni, a tan na mani dabari, tanga i mure ɲa ti Alla, ke bane a nan kisini. Idan ken ɲa ne re Allamatu Saadi, a da digan payidanten ko ne re a ga ti, ويجلب, Allanpinkonŋa ŋa hutundini للخيرات, xeerinun da ŋa ni, دنيا, ku benu ga ni duna dun xallun ŋa, وآجلة, a do ku benu ga ni laxaran xallun ŋa. وإن يأتك الوسواس, gelli wisiwasandana ŋa na ra ŋa, ken ŋa na ɲa shaytaniya. Hillandi gelli wisiwasa ŋa na ra ŋa, mana sikkanu ŋa na ra ŋa nangiri gelli shaytaniya. يوما, kota yogo ya gelli koton noxon di, maxa ti ke kota na gin kisini, lenkantin kisini de, a ga ɲa kota ndambe so, warna ay gonu xadi na ti ke kota, tan na maxa ke yiru dabari, an ŋa na dabari ke kota, na ŋa tangene shaytanun ŋa. Ken xa duran kotanun ŋa no. An ga na dabari alhamsa ŋuro ŋa ni an ga tangene. Walla tene ŋuro. Allamatu Saadi ti, na Allanpinkonŋen ko na ŋa tangene shaytane duran kota nta ken ŋa. وإن يأتك الوسواس يوما, gelli wisiwasandana ŋa na ri an ŋa, walla wisiwasa ŋa na ra an kota ya, يشرد, Allanpinkon ke ɲa na sabu, na kun xata, nan cageni hata hata baka me ya. Alla ga no ɲa finkon ŋa no ŋa, ken ŋa Alla dangana, an do gollun xalasinda bane dangani, waso do du koyo do munafaxe o gantaro gollun noxon di. Alla ga no kafa arjanna. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.